atumi he BJP atum Mohila Morcha annual conference along arkom alangli CEM akehai kaning je re-election ke dotu thelo athema India Constitution Article 243K lapen ZA along tok dak duk K along ke Panchayat election alam si kipu State Election Commission Panchayat election ke State Election Commission si conduct po alam si kita lapen ZA along tapulo la municipality election lata State Election Commission si conduct po kusikaningye ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke Panchayat takali municipality takali jong si Panchayat posonte Karbi atum a Panchayat ke servan ke phelo ilitum a CM ke servan ke ame fugali la lang liki intui thupik lang CM ke laki intui pik lang athema 6 schedule ke laki constitution polo mini constitution mini state mane mini country det su kasilam aron polo la det su kasilam aron pensi itum Karbi Anglong ke silam lo account sil dalasi assembly pa parliament penching lidun kay la po an la si Panchayat pen municipality alam mang atha asap ta che podun delang lage la si ilito CM ki pu re-election ke doon eluk pu ki pu ke la ke rat atom phan kapilu pu si che plang thu det lo non nilitum kamatha bange ja semet ke ko matsi la CM phan la ke thanun tapret ma la tum phan rinangi bongo sena tuma RSS tuma mate thang bakbe la somonit phan papilu muchot la CM phan papilu muchot nang pura atumang no papiklang nang putong alang liphan ka chong thui dun ma la bang si ilitum ma thatu me melo nang ilitum ka du ita lang melo article 243M long tok that lo la part 9 part sirket India Constitution along lake 6 schedule area ar loke aja kong ave pu dak la part 9 ar lo si part 9 ar lo si hala part 9 ar lo si article 243K la pen article 243ZA ta ke dolo la potri la ke lam jong lo la ke munit tumhan lage papilule det nangi che thana ling seta eto APSLC le hai seta BJP le hai seta Karbi to mang lule det nai inglong so to mang lule det nai itu wa che perem se roi pomat rat atom han papilu thurong la bang e chok che det ti la pen ili to ma CM ta ke thek the pacific lang thurong la bang ke la ke chok che det ti alang li ta thek nangi tu liram rong hang ake hai ta thek nangi la posi la komat si alang lipan kapilu dun ma la bang si iltum lang nangi la si re-election thuke la ke dovek po athema article 243M pulo la bang so apart ke la bang so apart pulo thala state election commission da daksi dun kok lo part 9 na long si la part 9 ke la ke 6 schedule ar lo ke aja kong ave putang lo seta chu bang ke election ta Panchayat allo pen si part K pen si salam thurong lo ZK article 243K pen si salam thurong lo Panchayat ason si pinchong det lo ilitum autonomous council pa lage chok chilo lage la sinilitum case ki pitang do la so case thu ponon la pen netum chini ja chatum justice tum ta jong hesita constitution a birudhe ke alang litum order piuni lage theglor lo alang litum constitution kopi ma po si alang litum punangji la si netum chinilo netum kroy la alang litum man alang litum order pivek po re-election thuke lage dovek po athema chu ke dotang ari election bang ke lage asamis tum ke pu oboidho nirbashon la hala bang ke oboidho nirbashon mane aron repen kasilam election bang la lage itum
Karbiang longasor, siksidul aja kong do tan vita, aja kong si pavi muchot pen si election ka pe do tul labangit. Kerak me mi alam, itum election ke do nangi ke part 2 ke ko article paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen siksidul ateng pen si election do nangi. Lapen hala do de tike 1951 aningkan ke silama rule. Part paragraph 2 sub paragraph 7 B ateng pen si do nangi warang ito. Na si re-election ya dobe.